Halo guys, selamat datang di Kucing Milky. Kali ini, saya masih mengisi kontennya ya guys. Biar berbuku pensiun aja jadi kreator. Percuma, kalau dia yang ngisi kreator, view-nya jelek. Tapi guys, kalian suka nggak konsep baru Kucing Milky ini guys? Kalau suka, like dan komen kolom komentar ya guys. Soalnya view-nya masih kecil. Oke guys, langsung aja. Kali ini, giliran saya memperkenalkan Millo. Sesepuh keluarga Kucing Milky yang paling preman guys. Tapi sebelum kita lanjut, simak video yang satu ini ya guys. Kucing Milky. Guys, perkenalkan, ini Millo. Lebih tepatnya dipanggil Mbah Millo. Millo merupakan jenis kucing Ragdoll atau Ragdoll guys. Umurnya sekarang udah hampir 5 tahun. Badannya paling besar di keluarga Kucing Milky. Berat badannya 6 kilo guys. Itu karena Millo tukang habis-habisin makanan guys. Kasihan babu aku, harus keluar uang ekstra untuk makannya Millo guys. Millo merupakan kucing paling preman dan barbar di keluarga Kucing Milky guys. Dia walaupun sudah tua, tapi hobinya berantem dan bercocok tanam guys. Jadi dia tua-tua keladi, kayak kakek Sugiono artis Bang itu guys. Hihihihi. Meski sudah berumur 5 tahun, tapi tenaganya sangat strong guys. Dia bisa melawinil 4 hingga 5 betina sekaligus dalam 1 minggu. Padahal, dalam sehari, rata-rata durasi kawinnya 7-8 kali. Serem banget si Millo. Pakai jamu kuat apa ya dia ya? Hihihihi. Nih guys, kalian aku kasih lihat ya, cuplikan video bagaimana caranya Millo menapulkan cewek-cewek. Simak ya guys. Pelan bang, berat bang. Udah, diem. Abang Bawel sabarin lu. dikit dong. Jangan tergesa-gesa kayak gitu. Iya tahu. Aduh, abang makannya apa sih? Badannya berat banget kayak gini. Abang kalau makan sepanci habis ya? Istirahat dikit dong. Bang, ini nanti badan aku Ini luka kena bang. nih, mau kena nih, Bang. mau kena. Bang, perih bang, awas bang. Diam, Abang. diam. Abang, sabar dong bang. ambil kena. Nanti aku perih. Diem, Aduh, diem. aduh, Ya. aduh, ampun Nah. bang. Pas, Aduh, pas. aduh, Ya, abang, pas. ampun bang. Ah, Tuh kan, berikan. Ini satu lagi guys. Bagaimana caranya Millo menaklukkan cewek? Lihat guys. Tenaganya itu loh. Strong banget. Emang imbang sih sama makannya. Dan badannya, makannya juga seablet. Makannya strong banget dia tenaganya dalam menaklukkan cewek. Wah wele. Kuat banget ya Millo. Tuh, lihat tuh. Cewek ini sampai tidak berkutik guys. Dalam menghadapi serangan-serangan Millo yang bikin mengabininya. Nah, ini caranya kena guys. Lihat arahan caranya. Ya ampun, sampai segitunya ya caranya. Hehehehe. Di keluarga Kucing Milky, Millo merupakan sosok pemimpin yang sangat disegani guys. Itu karena Millo memiliki karakter alfa dominan. Karakter alfa dalam suatu koloni atau gerombolan akan mencerminkan sifat kepemimpinan, keras kepala, galak, dan yang paling berkuasa. Maka nggak heran guys, apabila dalam satu kelompok atau koloni ada 2 karakter alfa, mereka akan bertarung untuk menentukan siapa yang pantas jadi pemimpin.
Ini saat Millo mendekati mbokku, si Tonat. Sana gua terima, yaudah, aku marahin aja dia. Macam-macam dia sama mbokku. Awas kau Millo, nih dengerin cara aku marahin Millo. Guys, sekian dulu ya pembahasan tentang Millo di video kali ini. Ke depan, kita akan bahas anggota keluarga Kucing Milky yang lain, guys. Aku juga udah mulai ngantuk nih, guys. Oke, guys, aku pamit dulu ya. Mau bubuk dulu nih. Dadah, guys.